käima. Nii, nii ot käib. Jah, okei. Aitäh Nastja alustamast. Mina olen Helle Lukki-Lukin ja mina olen Haridusnoorte Ametis e-testide korraldamise valdkonna juht. Ja tänane teema on EIS. EIS-is on alates 24. augustis uus vaade. Ma jagasin nüüd oma ekraani ja kas see on nähtav Nastja? Jääme, näeme kõik ja kõik on korras. Ühesõnaga, see on nüüd uus vaade ja siin uues vaates on ainus asi vist, mis on sarnane eelmisega on see, et visuaalselt, et on oranž ülemine osa. Muud asjad on siis teistsugused. Ma lülitan välja oma ekraani või selle video osa, et siis ei juhtu meil katkestusi. Vaata, meil ei ole nüüd ei sinu videot, kui ka sinu ekraani. Vot nüüd me näeme ekraani. Just. Nii siis, miks oli vaja uut EIS-i välimust? See ajaloos tagasi minnes võeti EIS kasutusele. Esimene aktiivne eksam oli siis 2012 riigi eksamid, aga EIS valmistati juba ette mõned aastad varem. Ehk siis 2008, 2009, 2010. Ja kõik need funksionaalsused, kuidas EIS välja näeb, on sellest ajast saadik ja selle loogikaga, mida me siis teadsime. Ehk siis selle aja parima teadmise kohaselt tehtud. Sellest on nüüd üle 10 aasta möödas ja aja jooksul on vahepeal kujunenud välja reeglid, milleks peab üks infosüsteem, nagu millistele nõuetele peab vastama. Et on reeglid kontrastsusele, millised peavad olema nupud, milline on ühel veebilehel liikumise loogika ja me meelega ei teinud seda muudatust niimoodi varem, vaid siis, kui sellele vanale lehele oli teinud analüüsi. Analüüsi tegi meile Trinidad ja tegi ka soovitused, et milline peab olema üks uus infosüsteem, et kasutajad nagu saaksid sellel hakkama, sest eesmärk on ikkagi, et kõiki tegevusi saaks sellel lehel teha ilma kasutusjuhenditeta. Me loodame sinna pole liikuda, aga anname aru, et praegu see veel ei ole nii, aga me ootame väga ka teie tagasi sidet jätkuvalt nii sellele uuele disainile kui ka siis EIS-ile üldiselt. Näiteks üks näide, mille ma toon siia, on see sama infoleht, mis mul ees on, EIS-i esimene leht. Et see on nüüd hallil taustal vanasti, kui te mäletate, et oli sellisel kollakal taustal ja kui seal olid mõned lingid, siis need lingid olid oranžid, sest oli EIS-i värvi loogika ja nad ei olnud nagu eriti nähtavad, et kuna nüüd meil on need reeglid teada ja see uus süsteem ja uus kujundus siis lähtub just sellest uuest või sellest kõigile teada reeglistikust. Mis EIS-iga nüüd selles uues EIS-is muutus lisaks värvile? On muutunud see, et kui nüüd siit ülevalt võtta ära EIS, ehk siis mis vanasti oli viitas, et tuli eristada kas avalik vaade või siis sisevaade või Innove kasutaja vaade, siis nüüd kui klõpsata EIS, siis või panna see esimene osa ilma kald kriipsuta, et siis ta juba viibki siia avalehele, et enam ei pea mäletama, et on veel mingit kaldkriipsu vaja ja sinna taha midagi kirjutada. Kui te panete siiski kaldkriipsu ja siia kirjutate midagi muud, siis te saate teada, et te eksisite, seda lehte ei ole olemas. Nüüd sisselogimine. Sisselogimine on ka muutunud. Et kui klõpsate logi sisse, siis antakse teile kolm võimalust, kui varem olid need ülevalt alla, olid põhimõtteliselt need võimalused olid samad, aga siis jätkuvalt saab parooliga sisse, parooli saab luua siis kas
EISI kasutaja tugi või õpilastele oma kooli administraator. Väga soovitame kasutada Harid, sellepärast, et selle Harid kontoga peaks saama kasutada siis väga paljusid hariduse erinevaid keskkondi. Siin lehel on ka juba loetelu nendest keskkondadest, mis haridega sisselogimist toetavad. Ja siin on niimoodi, et haridiga sisse logimiseks on vaja, et see haridi konto oleks olemas. Täiskasvanud inimesed saavad ülevalt nupuga selle konto ise siin kohe luua. Lastele saab luua konto näiteks lapsevanem. Ja tavapärane ID-kaart, mobiil-ID ja smart-ID. Mina lähen nüüd sellega siit sisse. Nüüd see, et ma olen sisse loginud, näitab see, et mul on siin üleval minu nimi. Nime juures nimel klõpsates ma saan kohe endaga seotud andmeid vaadata ja muuta, parooli muuta. Saan enda andmeid muuta, enne oli seal testi soorituste juures. Need inimesed, kes on seotud testide läbiviimisega, just sentraalsete testidega, siis riigieksamite, välisvaatlejad ja hindajad, põhikooli lõpueksamid ja eksami korraldajad on küsinud siis, et kes on nagu soovinud osaleda, siin sai anda nõusolekut ja oma lepinguid sõlmida ja nii edasi, et see on nüüd toodud siia. Ja ka välja nuppu enam eraldi ei ole, et saab siit nime juures teha. Mis on veel muutunud? Nime all on avalik vaade. Kui varem oli selline, selles vanas süsteemis selline vaade, et kui mul oli peale selle, et ma olen mingis keskkonnas juba testi lahendanud, et mul on olemas oma sooritused ja olen ma veel mingis koolis tegutseja, kas õpetaja või kooliadministraator, siis vastavalt sellele muutus menüü siis lihtsalt pikemaks. Aga õpilane nägi ikkagi, tähendab, kui ma olen õpetaja, siis ma nägin nii õpetajale mõeldud menüüriba kui ka seda, mida peaks õpilane tegema. Nüüd ma näitan, kuna mul on siin EISIS natuke rohkem võimalusi, siis siin mul see menüüriba on hetkel natuke pikem, aga ma näitan siin nüüd siin testkeskkonda. Siin ma olen õpilasena või lapsevanemana, ehk siis tavaline kasutaja, kellel on olemas isiku kood. Ma olen seal siia sisse loginud, aga mul ei ole ühegi kooliga õigusi ja mul ei ole ka siis koolipsühholoogi litsentsi, siis siin menüüribal on näha sellised asjad nagu avalikud ülesanded, mida saavad kõik kasutada ja siis minu testidega seotud menüünupud. Ehk siis ma saan ise ennast registreerida riigieksamitele, tasemeeksamitele. Ma saan minna siit kohe teste sooritama ja ma saan neid tulemusi vaadata. Need on need, mis minu kui kodaniku testidega on seotud. Ja siin nupuga muud on siis need eksamitunnistused ja testide tulemuste statistika. Need on menüüribal olemas ka siis, kui ma ei ole sisse logitud, ehk siis neid saab siis kasutada. Nüüd, kui ma nüüd lähen tagasi siia päriseisi, siin on värvi erinevus, sellest saame me ise eristada, et kas see on siis päris või testbaas. Et kui ma siit EISilt nüüd ära lähen, EISist ära lähen ja ma olen siin praegu avalikus vaates või avaliku vaate ehk nagu sisuliselt õigusteta kasutajana, siis kui ma ära käin ja tulen tagasi, siis mind logitakse sisse sama kasutajana, kes ma viimati olin. Kui ma klõpsan avalikul vaatel ja ma olen seotud mingi kooliga, näiteks kuna päriselt ma ei tööta üheski koolis, ei ole pedagoog EIS andmetel, sest EIS saab andmed just nimelt EIS-est.
siis siin on see koolide loetelu, millega ma saan nagu ennast siduda, et kui ma tahan hakata näiteks selle väljamõeldud kooli katsekooli õpilastega toimetama, siis ma valin selle rolli ja sellel hetkel, noh, näiteks ma valingi siin nüüd katsekooli ja ma lähen välja siit, siis ta nagu tagasi tulles, mul on juba see katsekool ees. Et selle viimase valiku jätab süsteem meelde. Nüüd, mis on õpilase vaates veel erinev eelmisest? Kui ma praegu siin, kuna mul on siin selles keskkonnas ka koolipsühholoogi roll, siis siin on mul see olemas minu töölaud ja koolipsühholoogid, ütleme õpilasena, seda tegelikult ei oleks, oleks siin see vaade. Te näete, et ära on kadunud võimalus, et õpilane saab ise teste kokku panna või siis kellelegi suunata. Ja see puudutab ka tegelikult, ütleme, mitte ainult õpilasi, vaid ka lapsevanemaid. Kui varem sai lapsevanem panna EISIS testi kokku ja seda oma lapsele lahendamiseks suunata, siis praegu seda hetkel EISIS teha ei saa. Küll aga saaks, et kui siit võtta sooritamine, nii, ma olen nüüd välja, login sisse. Võtan sooritamine ja siis siin on praegu vaikimisi need testid, kuhu mind on registreeritud ja mis mulle juba suunatud, siis on siin kõigile lahendamiseks. Ja siin on nüüd need testid, mida saavad siis kõik isikukoodi omanikud kasutada ja lahendada. Et neid teste ei pea keegi suunama, nii et ilma õigusteta kasutaja saab siis ainult selliseid teste iseseisvalt lahendada. Muidu on ikkagi vaja, et need testid oleks siis suunatud. Minu andmetest rääkisime ja siis, et kui ma nüüd avalikust vaatest valin näiteks katsekooli, siis kuvatakse mulle siia kool, mille piires ma toimetan ja samas kuvatakse ka siis kõige tugevam roll, mis mul selles koolis on. Näiteks, kui ma võtan siit mõne teise kooli hariduse noorteamet, mis on ka välja mõeldud kool lihtsalt sellepärast, et me saaksime ise neid keskkondi nagu vahetada, siis siit need vaated muutuvad. Nii. Siin ma olen pedagoog ja administraator, et mul hetkel sellist kooli, kus ma oleksin ainult pedagoog ei ole ja sellepärast seda siia ka ei ilmu. Helle, ma kohe tõen sulle katsekooli, saan tõpetaja rooli, läheb aega, ma annan teada, kui on tehtud. Tegelikult ma arvan, et see ei ole oluline. Okay. Selles mõttes, et lihtsalt selle administraatori asemel ilmub siia siis pedagoog. Ja siis, mis on vaate erinevus, mille nii ma tegelikult tahtsingi praegu juba jõuda, mida saab koolis administraator teha, need funksionaalsused ei ole muutunud. Ehk siis saab administraator hallata kooliga seotud asju, saab ja luua siis paroole kasutajatele. Administraator saab hallata tsentraalseid teste, vana nimega siis EKK testid. EKK testid on tegelikult ajalooliselt tulnud siis lühendist eksami kvalifikatsiooni keskus, kui see oli just nimelt see asutus, mis riiklike ja tsentraalseid teste korraldas. Et me jätkuvalt ikkagi korraldame tsentraalselt igasuguseid tasemetöid ja riigieksameid ja põhikooli lõpueksameid, siis me nimetasime selle menüü ümber, aga sellega saab tegeleda siis administraator ja see tsentraalsete testide menüü ilmub ka nendele kasutajatele, nendele pedagoogidele, kellel on siis
nende testidega mingit pistmist. Näiteks on olnud kas läbiviijad, on olnud hindajad, on olnud testiadministraatorid, et need tegevused käivad ikka siit. Ja kui teil enne oli see EKK testid, siis on teil praegu ka see sentraalsed testid ekraanil olemas. Siis on näha minu töölaud juhul, kui ma olen pedagoog ja administraator. Et seda minu töölauda siis saavad ainult pedagoogid kasutada. Ja kui teil on seda ikkagi vaja kasutada, teil on vaja testi kokku panna, siis teil on vaja oma kas kooli juhtkonnaga rääkida, et teid ehises märgitaks pedagoogiks või siis kirjutate kasutajad OSE ja me mõtleme lahenduse välja. Et me mõtleme praegu lahendust, et kuidas saaksid ikkagi nagu teised kasutajad ka neid ise teiste kokku panna ja lahendamiseks suunata, aga praegu on see vaade selline. Ja siin on jälle muud. Need samad valikud, mis avalikul kasutajal. Allpool on olemas siis jätkuvalt need, et kui palju teiste, et siit saab minna siis testide lahendamiseks otse, aga selleks jah, et kui ma tahaksin näiteks, et ma suunan oma õpilastele testi ja tahan ise ka seda teha, siis tuleks jälle siit vahetada. Et ma lähen avaliku vaatesse, siis ma olen õpilane ja siis ma saan sooritama minna, et aga ka saab siit poolt otse minna. Nüüd koolipsühholoogid. On siis selle psühholoogi litsentsi saanud kasutajad, kes võivad koolipsühholoogidele mõeldud teste kasutada ja nemad on siis ka ainsad, kes saavad avalikust vaatest nagu vaadata minu töölauda. Sest muidu avalikul vaatel ei tule seda menüüriba minu töölaud ette. Põhjus on selles, et kõik koolipsühholoogid ei ole koolides tegelikult tööl, vaid töötavad mujal, näiteks rajaleided, et ka nemad saaksid neid teste kasutada. Mis veel sellest? Üleval oranžil ribal on näha ka see, et mul on praegu see keskkond eesti keeles kasutajaliides. Nüüd uuendusena on tulnud see, et ma võin kasutaja liidesse keelt muuta. Muutunud ei ole kõikide nuppude nimetused ja praegu on ka see oluline info, mis siin ees on hallil taustal, on eestikeelne ja tõlkimata. Aga näiteks, kui ma hakkan juba siit edasi tegema, et võtan siit testi lahendamise, siis need asjad tulevad juba venekeelsete pealkirjade ja nuppudena. Kõikides ülesannetes ei ole veel vahetatud ära sellised asjad, kus on noh, rippmenüüga näiteks on ikka veel eestikeelne vali, aga juba igasugused edasiminekute nuppud on olemas. Nii et kui teil on klassis lapsi, kes teevad siis venekeeles testi, siis nemad saavad siit ülevalt ära muuta selle keele ja siis kui te olete neile selle venekeelse testi suunanud, siis on ka kõik need nupud on nende lastel juba venekeelsed. Ja venekeelsed ei ole veel ka klassifikaatorid, et kui hakkate ülesannetest otsima siit midagi, siis sinna õppeained ja kohe võtan. Et siit võtan näiteks keele valiku, siis need, see valikud on ikka veel lihtsalt nimetatud eesti keeles. Nüüd sujuvalt jõudsime otsingusse. Selles uues kasutajaliideses on kõikides otsingutes tehtud nüüd niimoodi, täpselt niimoodi nagu sisse logimisega. Et see, mis oli viimati lahti, see ühesõnaga, mis filtritega otsingu ma olen teinud,
või et mis kooli kasutajana ma olin enne välja logimist, siis seda lehte nagu uuesti avades tuleb see filter ette. Kui varem oli need avalikud ülesanded avada, siis tuli päris suur osa lehest võttis ära filter, kus sai otsingu parameetreid määrata, siis nüüd on vaikimis ees ainult ülesande ID ja filter avaneb siit täiendavatest tingimustest. Kui siit mingisugune aine valida, näiteks otsin, siis see ülejäänud filter läheb kinni ja nähtavale jääb siis jälle ülesande ID-kast ja siis see filtri kast, mille ma enne ära täitsin. Et see valik kehtib ka nagu teistel otsingulehtedel. Kui siit nüüd võtta mingi ülesanne, siis ülesanded, kui avatan, näiteks võtan nüüd juhuslikku, siis natukene tundub ebaloogiline see, et selle keskkonna nupud on oluliselt suuremad kui ülesande enda tekst. Et see, mida laps peaks tegema või vaatama, on väiksema tekstiga või šriftiga. Nii et seda me teame ja muudame. Me oleme tegelikult juba ülesannetele valmistanud ka selle uue kujunduse, kus need ülesannete tekstid ja nupud on kõik juba selle uue keskkonnaga nagu sünkroonis, et sellist konflikti, et ülesanne ise on väiksema tekstiga kui see keskkond, et sellist ei oleks, aga need ülesanded on juba valmis kujundatud ja et vältida olukorda, kus me kõik muudame uue kujundusega ja siis jääb näiteks üksik i või läheb uuele reale, et ei mahu vanale ära või mingi punkt või midagi niisugust, et see ülesanne ei muutuks ebaloogiliseks, siis seda me massiliselt teha ei saa ja me teeme seda jõudumööda ja järjest. Nii, siin on õppeaine ja ei mul kenasti alles. Mis on veel jäänud veel vanast, mida me vaikselt muudame, on näiteks sellised ülesanded tüübid või sellised ülesanded, kus valik on rippmenüüga, et ka need tegelikult muutuvad natuke kaasaegsemaks. Aga jah, nagu öeldud, me vaatame need asjad ükshaaval üle, enne kui me need ümber tõstame. Ja siit võib juhtuda, et kuna need uued ülesanded, mida ei siis luuakse, on juba uue disainiga, neil on natuke teistsuguse kujundusega see shift ja muu, et siis võib juhtuda, et kui nad kõik testi panna, et siis mõni on nagu uue kujundusega vanad, me läheme sellega järgjärgult edasi, näiteks need uued tasemetööd, mis 4.–7. klassidele nüüd sügisel tulevad, et nad juba on üle vaadatud ja järgjärgult me kohendame kõike. Aga seni on selline lugu, et kui näiteks siin testis ma võtan ühe testi lahti ja siis võib juhtuda, et kõik see asja ei mahu ekraanile ära, siis lapsel, kui ta lahendab, siis tuleb lihtsalt seda zoomimist siin kasutada. Et siin on mul praegu näha, et 90%, aga siin tuleb siis kontroll ja scrollida või siis kontroll ja pluss, kontroll miinus kasutada. Et meie kogemus on näidanud, et hetkel on nagu kõige parem kasutada siis 70%-st ekraani, aga see sõltub ka sellest jah, et kui suur see monitor on, kus seda kasutatakse. Et vastavalt sellele.
aga tõenäoliselt, kui te praegu võtate need ülesanded, siis sellised küsimused tulevad. Mida me veel plaanime teha? Lisaks sellele, et me katsume neid kõiki teie tähelepanekuid, mis te meile saadate loodetavasti parandada, siis need ülesanded ja testid saada niimoodi, et nad ei oleks oma vahel konfliktis, vaid kooskõlas. Me järgmine asi, mille me nüüd siin siis avalikus vaates teeme, on see, et me tahaksime muuta kasutajasõbralikumaks hindamist. See hindamise muutmine on väga-väga suur asi ja me kindlasti ei jõua seda teha selle sügise taseme tööajaks. Nii et see loogika, kuidas siiani hindamine käis, see kehtib edasi. Tuleb lihtsalt natuke leppida, me katsume seda muuta nagu sarnasemaks, et ei oleks enam niimoodi vahet, kas hindab sentraalselt, ehk siis nagu üle Eesti talle saadetud töid siin süsteemis või hindab siis ainult oma klassi õpilaste kontrolltööd näiteks. Just enda suunatud testide hindamine on ei siis ebamugav, aga kõrgemates klassides on ilmselt päris palju selliseid ülesandeid ikkagi, mida on vaja nagu käsitsi hinnata ja kuigi me mõtleme välja kogu aeg selliseid lahendusi, kuidas arvuti saaks kõiki meie neid teadmisi hinnata ja oskusi, siis paratamatult ikkagi see käsitsi hindamine siia süsteemi kui kindlasti jääb. Nüüd rääkides veel muudatustest on alates kevadest võimalik luua ei siis õpetajatel endal ülesandeid. Selleks siis tuleb minna sinna minu töölaud ja uus ülesanne. Nende ülesannete loomise kohta on HITSA YouTube lehel ka 3 seminari jagu materjale, on videod ja neid saab siis kasutada, aga siin, kui seda ülesannet luua, siis on selline võimalus, et on uus sisublokk, tähendab ülesande tüüp on Desmos. Ja Desmos on siis muidu pidanud matemaatika õpetajatel, et kes on tahtnud teha Desmoses ülesandeid. See on siis teatud tüüpi matemaatiline kalkulaator, et nüüd saab seda tüüpi ülesandeid ka EISIS luua. Ja kuna siis 3. ja 4. kooliastme e-testides seda tüüpi ülesandeid kindlasti tuleb, siis siin saab neid ka juba ise luua ja anda oma lastele kasutada, et kes on juba kasutanud ja teab, kuidas seda keskkonda või kuidas selle ülesande tüübiga toimetada. Nii siis, mis veel? Paroolid. Ma rääkisin põgusalt sellest, et kes saab luua parooli selleks, et EISI sisse logida. Siis juba aasta on olnud kasutusel selline termin nagu testiparool. Et mis on siis püsiparooli ja testiparooli vahe? Püsiparool ongi selline parool, millega saab siis kasutaja siseneda EISI ja siin siis toimetada nende õiguste piires ja püsiparooli saab luua ainult siis kooliadministraator või koolijuht või siis EISI kasutaja tugi,
siis testi parooli saavad luua ka õpetajad ise, kui nad suunavad õpilastele teste. Ja testi parooli puhul on nagu hea see, et kui õpilane logib siia sama EASI sisse, siis testi parooliga siis suunatakse ta kohe juba selle konkreetse testi juurde, et ei tule enam seda testide loetelu siit sooritamise alt, et mis mulle kõik on suunatud, vaid et siia tulebki ainult see üks test, mida ta saab siis, ütleme kas või see sama, et tuleb ainult see test tuleb ette ja ta saab seda lahendada ja ta ei eksi ära ja kogemata ei alusta mingisugust muud testi. Et testi paroole saavad luua ainult siis pedagoogid. Ja selle testi parooliga saab siis vaadata ka selle testi tulemus, kui test on läbi. Mis veel on uut? Kus on minu töölaud ja ma näitasin siin uue ülesande loomist, siis selle töölaua loogika isenesest, välimus on veidi muutunud, aga loogika isenesest on sama, mis varem. Aga erinev on selles, et kui ma nüüd valin siin mingisuguse, ütleme näiteks võtame matemaatika, mingi filtri täidan siin ja ma saan siin nagu palju ülesandeid ja teste, siis nüüd on olemas märkeruut, et kui ma siin nüüd valin, siis ma saan siis selle märkeruuduga kõik korraga siia keskele töökogumiku ehk siia keskmisele paanile lisada, et nagu varem pidi siis üks haaval siit kas lisama või siis lohistama siit ja see oli üsna tüütu ja kuna nüüd see disain on ka natukene teissuguse kujuga, siis see tundus, et kasutajal oli ebamugav niimoodi, et saab nüüd linnukestega märkida ja kõik sinna keskmisesse töökogumikku suunata. Ma ei saa, kui vahele enne ole võimalik kas terved kogumikku lohistada või üksik ülesanded, üksik testid. Nüüd ma saan valida linnukestega näiteks viis ülesanded ja need korraga ilmuvad ju sinna keskele. Et ei ole vaja lohistada ühe kaupa ja ei ole vaja näiteks lisada kogumikku ja pärast hakkama nagu kustutama. Et nüüd saab ainult valitud ka sinna panna. Just. Ja siis lõpetuseks, et millest veel räägin selle uue disainiga seoses, puudutab tegelikult esimest lehte, kuhu ma ikka jälle tagasi jõuan. Ja selle esimese lehe alumist osa, mis on kõikidel lehtedel, kus kasutaja tegelikult on olemas. Et muutunud on EASI kasutajatoe adress, varem oli ais.tugi@hitsa.ee, nüüd on ais@harno.ee ehk haridus- ja noorteamet. Ja siin aga vastajad on ikka need samad pädevad EASI tundjad, kes siiani. Ja siis on olemas linkid, näiteks on kasutusjuhendite link jätkuvalt olemas. Pedagoogile või õpetajale kasutusjuhendite leht on, me oleme ära võtnud siit need juhendid, mis kindlasti enam ei toimi. Aga need ülejäänud juhendid on veel vana disainiga. Aga et saate, kes tahab nostalgitseda, saab, et saab siit seda, natuke nostalgitseda seda vana välimust, aga need funksionaalsused on need samad. Et seda ei pea muretsema, et me ei ole jõudnud neid juhendeid üles panna. Tegelikult see asi toimib samamoodi ja need juhendid on kasutatavad, kui te suudate sellest välimusest üle vaadata. Aga me kindlasti seda siis täiendame. Kindlasti on siis ka siin need andmetöötlustingimused, nagu igal infosüsteemil küsimused ja ettepanekud. See on
ka vanal EIS-is oli olemas, aga ma väga julgustan seda kasutama. See on leht, te saate otse kasutada, toesse saate kirja, aga mis on siit kaudu saadetud kirja plus, et ükskõik millise lehe, millisel lehel te olete ja saadate selle kirja, siis selle lehe url või see lehe aadress läheb teie kirjaga kaasa ja te ei pea väga täpselt nagu kirjeldama, et mis ma olin, et võib-olla te muidu nagu eksite või oleks mingi ebatäpsus sees, siis süsteem nagu näeb ära, et mis lehel te olite, kus teil probleem tekis ja et võimalikult kiiresti teid aidata või siis teie ettepanekule nagu kohe reageerida. Ja siis siseveeb on siis nendele ütleme ülesannete ja testide tsentraalsetele koostajatele, korraldajatele, et nemad saavad ka küll selle urli muutmisega, aga see nüüd on ülevalt, on see nupp nagu ära toodud. Ja siis seaded. Seadetes on siis tühiste küpsiste kasutamise nõusolek, mis mul kenasti on antud, aga neid küpsiseid on ikkagi veel vaja kasutada, nii et seda me ei soovita tühistada. Ja kui teile ei meelde, et süsteem on jätnud filtrisse need täidetud väljad ette, siis selle unusta meelde jätnud otsingu parameetrite nupuga saab siis selle mälu ära tühjendada ja te saate uuesti nullist alustada. Nii, kas ma loodan, et ma olen nüüd ringi peale rääkinud. Igal juhul, mis ma tahan öelda? Et selle uue õppeaastaga, jah, nüüd uus EIS tuli. Me loodame, et te harjute sellega. Meil endal läks natuke aega, et harjuda. Sellepärast, et oli ikkagi vana ja armas. Aga kui teil on ettepanekuid või leiate midagi, mis ei tööta või mis teile tundus, et vanasti oli, aga enam ei ole või on lihtsalt mingi hea ettepanek, et mille peale me ise ei ole tulnud, siis see ei pruugi ka üldse mitte seda nüüd uut disaini üldse puudutada, et siis võite ikka kirjutada. Palun, et kas sinna kasutaja toesse või siis Hele Lukkin-Harnu või siis Anastasia Voronina, kes on selle EIS-i toote omanik. Et me, isegi kui teile tundub, et see asi ei jõua mitte kuskile, siis tegelikult mõned head mõtted on meil aastaid tõesti ootavad oma järjekorda täpselt nii nagu selle uue kasutaja vaatega oli. Et me väga-väga tahame teie igasugust tagasisidet nii head kui halba kui konstruktiivset. Nii, kas nüüd on mul vist ring täis? Ja selle video kohta või selle seminari kohta, kuna see on nüüd salvestatud, salvestatakse siis te saate selle video linki ka. Et minu poolt on praegu kõik. Ja ma enda pool saan ka lubada, et kõik ettepanekud, et kindlasti analüüsetakse ja mitte midagi ei lähe kaotsi. Meil on nende arendusettepanekute haldamise süsteem tehtud, et kirjutage, sest ja mõned asjad võib-olla ei ole nagu prioriteetsemad ja võib-olla tunduvad ei ole väga olulised, aga meil on kõik kirjas ja iga asja ootab oma järjekorda tõesti toimetamist vahepeal läheb aega. Nii, ma nüüd lõpetan salvestamist. Hele, suur tänu sulle, suur tänu kõikidele osalejatele, et leidsid aega. Ja salvestus ma panen ka sinna gruppi koduõppetehnoloogia abil ja saadan teile linki meile peale nagu Hele juba ütles. Me paneme selle ka kuskile niimoodi üles, et selle salvestuse saaksid need, kes praegu üldse ei osalenudki. Ja. Et kelleni see info ei jõudnud või praegu aeg lihtsalt ei sobinud. Kas või näiteks sinna kasutusjuhendite lehele, miks mitte? Kusjuures jah, ma arvasin, et see oleks hea koht.
aga tänaseks lõpetame.